Pungkam TV nai tongnai angrang loge tongo dikemol som tin hai paisok ke Killa Raio kamiwo tami khangke thangnai 8 tarik ni salmariwo budbar ni sarik sanja horo jebro ni nok khamjakmani amangphri nui mankhana video ke samo tini hai ma phaimani reason khangke o sikango je video khai pro boroni nukungno te boroni documents kaisabano krikha khamui thangjak jotono aboni bagai boroni video screenshot je boroni account number ba phone pay gpay abono rimalien bagai ani rikha ge ar jaga lukurok gobangma je borno khairoknai hamjaknai borno kisamisa je chubamani rok rangno ang borno renan bagai phaika borno go malaina bagai tai ri rok hindi ni rignai kanjangnai tei tukugoi kanjangnai amhai rok gobangma rojak tan yakte boroni mungbang mention khlainai tei rang dai rahonai rok bo ani phone pay wo boroni mungbang saklainai o bidin bising tei jara dai rahonai rokni mung ang mention khlainai besok daka besok rangmari kaka besi ya tami angke ani account bele baksa obisa jung angke an bagai asik ranglep kali ya ge ri rok tongo bor jaga rikinai rok ketal lok mano ngai ani nis baba bo haino rang rekha angke ang oro list type jak je maya ganang kha ganang nok tai borno subai mankho mairung rok kabangma chudurang jiming ya phaibai nok phaimano tangang brok tongjanai nok thaikri kha sajangnai tongjanai mai nok thaikri kha am bagai kisabrok bai tini salisnai lukurokno besok jarate brok khatungkha amano kisa do tini to kaki nin mutamu komo kancun mala na tini to ang phaimani khangke norok bai kokdu bai bekrungi malia ang haino phai norok bai malainai malaika kam kok lukurok kabangma besi rang subai mai phano je ani phone pay wo je kisamsa rang subai bai mani borono ang norno ang bo renan bagi phaimani si ge noni ri rok kanjangnai rignai rok tongo kasli rok tongo tei nini sajukni bagai kasli tongo ge bono tai kisarona phaimani ta ge to ge tini mo kisarom re to amdo kisati sati angbo musaklainai oro jaga je dai rohnai roni mung besi bang ya Bisnu Mohan jamatia 100 taga dai rokha hambai takukno Bisnu Mohan engke brojok kisu jamatia 50 taga dai rokha kami to saimeli ya bumung to sujak tongaro engke Sakti Joy jamatia 100 taga tei bekaka medical hall Killa medical biti phalnai Killa hospital ni abiti phalnai ba 500 taga henkes rekano bona call khairi kha paidin la paidinai engke tei bori gnai rok ka katal kam raka engke total 5 6 7 8 oro jaga 700 ngate an baba 100 taga rok kado baba di mungfang ke jotna basi chamat mol samta jotna basi mol sam ba ini puang phaina paru bana 100 taga engke total 850 singsi goda tini babino tini buiso ba tini baba koriani salba kathar tini posarok paidor phano sugdro phano kisalin khaba genda nang tam sane muchung lokorona to kisa kol sasidi hamba je chubamani rokno tila teibu kaha ke ma tongbai kha ang haya phano takubu lukurok jotono sasidi to tam sane muchung Jino chubamani bagai joto lukurokno belake khaksama maya par belake hambai nin babula ang khaibru mama la yama borthang samu da thang ni osaino nan thangga osaino oke do kisa ani rina gara sidi to nadi ya kaki kiri do और जगह जे रां दाइ रहना रनि मुंबां साख्लाइखा बेसिले बांगिया अब माया फनो बरनि जे नुखङो मै चाद्रप फानो चुखा मातिनि पसा बारो द्रप फानो चुखा तिन तो बाब गरियानि साल इंके मंखांगे मानि रक दो रिगनाइ र न खलक मानो तिदि न किसा खलक दे नों किसा tam रखा आं से नाइ जया जिमा दासिबो mulut mah apa kuno ya apa jasa masih orang sih manusia ya marok ta kam di marang di naik ketal sini nak ketal kota boleh
mama ang close hai dai lai bro ketal nta bro ketal kota acha ang ring nai yang mu si sai kho omong khangkhe ring nai ketal tini phung ra phayo ang phaina bro kin an nong gandar ninda chandra jebi koloi busai ingke to koloi ingke bote jomatia chandra devi koloi jomatia ang hata an nong gandar ninyo bin busai ingke no abari sekolah dokter ini kemang abang kalau ketemu nih sisi nikah ya po bin bi baru kena ketal ya somsa baru thangna ini baru nungman sih kita thangna yang sing keba kita log baru kari kita mah ya omong kita jatuh yang sin log nih enggak aneh nong tapi kita nanti enggak mungkin morok ini rok tuh mungkin mau buka kaham medical hall nih mau berhoka ring naik kasih rohoka ko kilo hospital biti falnai mahai oke tak khamen taku tibu song te bojara tong khon rong video ke jama thangai ani phone pe number jak tong ar jaga te dawi man kho abo norok je tamani ang tuni re phainai te norok bumu ang mention khlainai je moron khairong nai moron chadi nungdi paijang manai rok omhai nong rohram bu chungkhangke tei rohor phimako ang phainai teibo norok rohorma tongkhangke ang teibo borong bai malayoi norni mung saklainai ani channel bising tei engke tinin basu ngai hambai tapok ang brono rangya pharnai tasing to rangya pharjal ya tapok rangya pharnai mo asuk sido kagido nung ya saksi di mo lukuroni rangsi amba ani rangya ani ya kauno je danai rongni brok da omong kangke upasa kangke killa bidi phalai rohmani di bad bagi tono tasing saka an babo brok katoi bui brok ka mahaita engke main kisa mik thoro pan chale drop tinini tin to baba goria ni kaisa tiar misal kathar norok mela thanai da thanglia thanglia na norowo hai ba thanglia ta norok priba mane pailiya pada engke norok bahai tangnai de mane bafror tang jane je among bui ro phai pharo ma tang sine ka phuni mai de ma saka salah engke mairung rok boroman ka mairung ro joto soba bai bile hata bini parani be thongdi gini sok phai hata engke jeng video khaimani nuk pai jak dam le na nugui no phai boda nugui phai bele ha baksa phai be ta baksa nugya khoro ke phone dog bai cha hajak bai baksa nugui phai bele ha ta baksa ke video no nugui phai man ta tam di phai ka lukur le haksal ri ro mairung ro karai ro tu ro phai bele ha gola ro gunda ke tha ko bon ro phai be ha ya ta bohan mar ko ka na oro no dah ke tin bag selis nai hambai omon joto ni nok ni manai na thung khamai ka kasma hamlia ne ta bom ta tam khainai bang jura phalnai mama Selain mentuk kang be he selain change kemu selain mal yang ke ba amor ta bang jura phalmanai ta gomor no engke amor kan change khaimano change amor joto change khaimana tuk kalai bazar kila bazar